Tuni tak kizat ding dan. Special number, Ruth Chingmuankim, thugenna, Reverend V Thangkhanmuan, Youth Coordinator. Panpihna ngenna i nei ding. Tangtawn Pathian, online sermon a kipat a kipan tuni chiang sunzom thei lai ding a, a mi a, a sum leh pai a, na vualzawlna ka tan man un, thupina pahtawina pian kipahthu ka hon tun ahi. Kisakkholhna mihing ahi a, vualzawlna nang ahihmanin, na hon vualzawl ka hon ngen uh ahi. La satuten, hinpih tham Jesu, sihpih tham Jesu, a chih bangin, khalam hinkhua halthakna, nuntakna thak, kipatna thak, khanlawhna thupitak a suah theihna dingin, tuni tak program, na vualzawlna ompihna deiin, kote hon it a sanman tam a hon lei, Toupa Jesu Khrist minin ka hong thum hi. Amen. Tuni takin a, Toupa lemgel chih la ka hon sa ding a. I hiai la, i khovel hin sunga i haksatna i tuahte hoih lam hi in a, ahihkeileh eimah, Pathian lam toh kinaih semna bang ahi hunte om a. Himahleh i tuah khempeuhte hi, i Toupa lemgel ahihdan leh Toupan ei a dinga a hoih zaw dia a hon gelsak vek ahihdante, hiai la tungtawnin ana thei thak in a, i vualzawlna ana tang thak chiat le chi'n ka hon ngen masa hi. Toupa min thupina dingin ka hon sa ding. Nop lai ni liamin, lungngaih ni in a bei zel a, pah lai ni liamin, lungngaih ni in i sin zel hi. Lei mi nundan ana hi, i deih leh lemgel ahi lou e. Hon chian, hon mu, hon thei gige, ei dia hoih zaw dia gel ahi e. Hiai bangteng na thuak lou hileng, ka lei nun na bang suak ding hiam? Kiletsakna'n ka dim zou ding a, na sang min ka lou kei ding hi. Toupa na lemgel ana hi, kei dia hoih zaw na gel vang hi. Lungvual hehpihna tengtang hen. A masa in a, Toupan tuni tak hun manpha tak mai hon bawlsak a, EBCC Kanan saptuam a tuailaite panlakna a Pathian nitak teng a online sermon ana kihih tou zel pen tuni tanpha sunzom tou thei i hih manin a, Pathian ompihna leh makaihna tang i hi chih phawk in, Pathian tungah a thakthak in a kipahthu i gen ahi. Huan a tuni tak hiai bang hun tan kipahhuai tak mai deihsak tak a hon pia program geltu local saptuam EBCC Kanan te tungah leng kipahthu a thak in a ka gen ahi. Koi mun peuh a om hiai sermon ana en kha leh ana ngai khate'n a Pathian vualzawlna i tanna hi a, khalam a i kitun ding thakna i theihna ding in a, Pathian vualzawlna toh i omna mun peuh ah thum kawm a hiai sermon hi ana ngaikhe ding in a i kingen a, kuapeuhmah Khrist a unaute, na vek un a i hondampa Jesu Khrist min in a itna chibai ka hon buk ahi. Toupan hon vualzawl chiat hen la. Tuni tak in a Pathian thutak kikum khawm leng chi a ka hong kisakkholhna thupi ahihleh Toupa ngak teitei in chih ahi a. Hiai hi thil haksapi leh i zoh hetlouh ahi chih hi i theih lailai in a, i Khristian hinkhua leh Jesu Khrist nung i zuihna ah a poimoh mahmah ahi chih hi phawk thak lehang uthuai sa i hi. Laisiangthou pansan ding mun bangzah hiam ka hon tel a, tuate hi simkhiakna nei lehang uthuai sa. I Laisiangthou ka hon sim masa ding. Sam 27-na, tang 13 leh 14-na i sim di. Sam 27, tang 13 leh 14-na. Mihing gamah Toupa hoihna muh kigingta lou hileng ka bahta ding hi. Toupa ngak gige in, hat takin om in, na lungtang kihihhang in, ahi, Toupa ngak gige in. Sam 40-na. Sam 40, tang 28 akipan in a 31 tan i sim di. Isai, Isai chi ka hi, Isai bung 40, tang 28 akipan 31 tan. Na lungsim un na thei kei ua hia? Na bil un na za ngei kei ua hia? Tangtawn Pathian, Toupa kawlmong siampa, a bah lou a, a gim ngeilouh dan, a theihsiam dan zonkhiak vual ahi kei hi. Bahte kiangah thilhihtheihna a pia a, hatna himhim neiloute a hatsak hi. Tuailaite nangawn bah in a gim ding ua, tangvalte leng a puk zou ding uh. Toupa ngakte'n zaw a hatna uh a thaksak nawn ding ua, muvanlai bangin kha in a lengtou ding ua, gimlou in a tai ding ua, bahlou in Toupa hongpaina ding a naita hi. Toupan a thu i simkhiak a thakin a theisiam dingin i tanchiat ah hon vualzawlsak leh i chi ahi. Tulai khovel i tenna hi a boruak a gik mahmah mai a, a tawlhuai mahmah mai a. Niteng a tanchin i zak, i muh, i theihten hon sulungam gawp in a, i hinkhua ding dan, ahihkeileh i kalsuan ding dan, i hun zat ding dante bang leng khatveivei ngaihtuah theilou ding khop in a, niteng tanchin a i zakte leh i theihten a hon peihai gawp hileh kilawm in a a kilang ahi. Mun a i din lai in a unaute, i lungsimte uh puksak lou in a, bahsak lou in a, kihat thak in a, kiptak a ding a, Toupa ngak teitei dingin a tuni'n a ka hon chial thak ahi. Hiai bang thilte i zakte leh i tuahte, huaite kia hilou in a, Tulai a i buaipih mahmah Covid mahmah in leng, ei lak nasatak hon nawk kha in a, i it, i ngaih tampi takte i na sun ua, amaute ziakin a lungkham mangbang in i om uh chih leng a kithei a. Huchi ahih lailai in a, huchi ahih lailai in a, hiaite tengteng hi Laisiangthou a tangtunna ahi chih leng i theih dingin a deihhuai i sa ahi. Tanchin Hoih Matthai bung 24 khawng i sim leh, khovel ah nuamtak a hinkhua zang ding a hon chi kei a. I Toupa Jesu Khrist in a, amah gingtate, a nungzuite, amah ading a hinkhua zangte'n haksatna thuak ding ahihdan. Hilele hiaite tengteng hi nauvei kipatna hi lel ahi. Ka hongpai nawn a ding a nai mahmah ta chih na theihna ding un a hiaite na paltou ding uh a hon chihte hi a hong tangtunna ahihman in a, hiai Laisiangthou hi a zuau kei a, a gen bangbang khat leh khat tungtou den, tungtou den ahihman in a unaute. Tuni'n Laisiangthou mah i kibulphuh a, Laisiangthou mah i kingak a, Toupa mah i muanna i ngak thak kei leh, khovel a kilametna ding leh kingakna ding omlou ahi, chih hi phawk lehang uthuai sa i hi. Himahleh i khovel in a hon hihchim gawp in a, i ngaihtuahnate leng hon suneu bang gawp in a, ahihkeileh eimah leh eimah hinkhua leng kining kitel in a, huchiin a bangmah leh ngaihtuah peih nawnlou, eimah hinhin a kihing. Pathian thu a kikhamuan di chi lehang leng, a Pathian thu lunggulh a ngai vungvung leng om mang nawnlou. Huaite sang a i kim i kiang a thiltungte leh, niteng a i tuah khak zel, i pal khak zel thiltungte in a, i lungsim teng hon luah dim in a, huaite mah i buaipih a, huaite mah i kihoulimna leh i thuvantang gen hong hita ahi. Huaite akipan a bangchi suahtak ding, huaite akipan a bangchi dam ding, huaite bangchi leh pumpelh theih ding chih khawng i houlimna ahi a. Laisiangthou in bang gen a, bangchi leh Laisiangthou ka kikhamuan thei dia, bangchi leh hiai bang thil a tun lai leh, Jesu Khrist nung ka zuihna leh amah ka ginna hi ka len kipaisuak thei diam chih hi ngaihtuahna leng kinei zou nawnlou hi ahi. Himahleh tuni takin unaute, Toupa ngak thak in a, ama plan bang ahia, ama lemgel dan bang ahia, khovel a thil hong tung zelte bang ziak ahi diam, Pathian in a bang tup nei a, bang ngim nei a, hiai bang teng pal ding leh hiai bang teng thuak ding a hon deih ahi diam chih hi tuni takin ngaihtuah thak lehang uthuai sa i hi. Point saulou lou in a point thum ka hon gen ut a, tuate hi a masa in a, Toupan amah lemgelna lampi ah hon pi ahi. Ama plan bangbang a hon pi ahi. Ama thil tup leh thil gel bangbang a hong tung a, tuate phutou a, tuate maituah tou a, Toupan ama hoihsak dan a hon pi ahi chih i theihsiam mahmah poimoh ahi. Hiai bang thil hong tung bang ziak ahia, hiai bang ziak a ken tuak kha, bang ziak a ka innsung ua kou pal kha, bang ziak a kei mimal hinkhua hiai bang thil ken phu kha sese ka hiam chi a, huai question a dawnna ding i zong leh i buai ding a. Himahleh Pathian lam nga a, Toupan a lemgel dan bang ahia, hiai bang non phutsak, hiai bang non torsak bang ziak ahi diam chi a, huai Toupa lam i et chiangin a, huai ah tawldamna leh khamuanna om ding hi ahi. Israelte hinkhua saulou lou in a enkhawm lehang uthuai ka sa. Exodus bung 13, tang 17 leh 18 na hichi'n ana kichi a. Huan, hichi ahi a, Pharaoh in mite a paisak laiin, Pathian in nai zomah leh Philistiate gam lam kanin amaute a pi kei. Pharaoh in a mite Aigupta gam akipan a a paikhiaksak laiin a, Pathian in a, a gam chiam gam a tunna dingin a, Philistiate gamte gam kan tan a, nai chik a tun theih ding himahleh amaute a pi kei a chi ahi. A ban ah i en suk di, Pathian in bang ziak a huai lam a pi lou hiam i chih leh, kidouna a muh chiang un mite a kisik kha ding ua, Aigupta gam lam ah a kihei kha ding uh a chih ziakin. Gam chiam gam a tun theihna ding un a, nai chik a huai Philistiate gam kan tan a tun theih mai ding ahih laiin a, Pathian in a huai lam ah a pi kei a. Bangchi ahi ta i chih leh Pathian in mite a pi kawi a, tuipi san gamdai lampi lam kanin. Huchiin Aigupta gam akipanin kigalvansa in Israel suante a pi tou ta uhi. Naichik a tun theihna, mihing lemgelna leh mihing ngaihtuahna, huai Philistiate gam kantan uh henla, huai a a gam chiam gam uh lut mai leh uh hoih ding a, a kilawm mahmah lai in a, Pathian in a mihing lemgelna hilou in a, ama lemgelna a pia. Bang ziak ahi diam i chih leh, huai a Philistiate gam hon tot chiang un a, melma hon mu ding ua, kidouna hon tuak ding ua, haksatna hon tuak ding ua, hon phut khak chiang un a, hong lunglel in a, hong kisik in a, Aigupta gam ah hong kik kha ding chih Pathian in a lauh ziak, a theih ziak in a, huai kantan sak lou in a, lam sau zaw gam ah, Tuipi San lam ah a pi ahi. Israelte huai Aigupta gam akipan a pi khiak a a om lai un a, a kipak mahmah ua, a haksatna ua kipan a zalenna mu ta, a lunggimna uh leh a puakgikte ua kipan a puakte zangkhai tak a, hinkhua zang ta ding, thoveng ta ding, zalen ta ding kisa a, kipak tak a hong pai khia uh ahi. Himahleh, Toupan a tup a ngimte khat khit khat in a hon mu tou sak a, huai chu bang hiam i chih leh, a sau zaw a hon pia, a lungkiak louhna ding uh, huan a, a kisik ua, Aigupta gam lam ah a kik louhna ding uh. Lamkal a haksatna hon tuak ding ua, zalen ding a pi khiak himahleh uh, ahihkeileh a puakgikna ua kipan a suahtak sak himahleh uh, puakgik dang in a, haksatna dang in a amaute ana vaidawn in a, huai a kidouna hon tuak ding ua, hong lunglel ding ua, haksa sa ding ua, a hong kisik ding ua, Aigupta gam ah hong kik kha un te chih ziak in a, lam sau lam ah Toupan ana pi ahi. Unaute, khatveivei ei lunglut dan a pai i sawm chiang in a ana dik kei a. Ei tup dan leh ei ngim dan a kal i suan i sawm chiang in a ana dik lou ahi. Huaiziak in a Toupan ama tup leh gel dan in a a hon pi sek a. Mihing ngaihtuahna leh mihing tup leh gel dan in leh chu, huai a Eden huan a Evi in a huai theigah a loh dek lai in a, Pathian in va khou mai leh Evi leh i chi ahi kha maithei. Hileleng huai leng Pathian thil gel om ahi. Ahihkeileh mihingte hondam ding in a tapa hon pe sese kei henla, direct in a van akipan in hon hondam mai leh Evi leh. Mihing gel leh ngaihtuahna ahi. I Laisiangthou in bang chi ei ta, mihing ngaihtuahna a bel Pathian a om kei, mihai in a chi. Ahihkeileh mihing ngaihtuahna a dik leh kilawm hi in a om a. A tang mahmah, a la a mam mahmah, a hoih mahmah kilat lai in a leng, a tawpna chu sihna ana hi maimah hi. Huaiziak in khatveivei unaute, ei ut dan, ei tup dan, ei ngim dan leh ei hoihsak dan, i plan, i lemgel dandan a pai theilou ahi. Gingtute hinkhua leng tua mah bang ahi. Na tup tung zoulou. Mi leh kipha zoulou hiai tan pan kila a. Hichi zahta kipang a, hichi zahta kisem a, hichi zahta kikal kisuan a leng, lohching lou, mite leng pha zoulou, mi tunna tan leng tung zoulou, ka tup ka ngimte leng pha zoulou chi a, lunglel na hih kha leh unaute, Toupa hon pina huai dan hi khalou maithei ahi. Isai bung 55 tang 8na bang chi ei ta Toupan. Ka ngaihtuahnate lah na ngaihtuahna ahi kei, ahi ngal kei a. Toupan a nou ngaihtuahnate kei ngaihtuahna hilou hi ve aw. Huaiziak in a nou ngaihtuahna dan a hon pi ding hilou ing a. Kei ngaihtuahna dan a hon pi ding, kei lemgelna dan a hon pi ding, kei plan a hon pi ding ka hih man in a. Huai na zuih siam uh poimoh ahi. Kithumthum. Pathian leh kibiabia. Hileleng ka thumnate leh dawn lou hi di ve aw. Hoih di ka sak leh hoih tuan lou. A hoih malak sang a, a hoih lou a dang in hon behlap zel. Hong kibawl hoih na inteh ka chih leh kibawl hoih tuan lou, huai sang a a se zaw hong tun beh zel. Dam ta di ka kisak ua leh a dang khat hong tun beh zel. Ka vai uh veng ta di ka kisak leh a dang hong tun beh zel. Pathian kiang a la thumthum, ngenngen, ama kiang a la kapkap ung a. Bangchidan a dawi hiai bang thil ka tuah zel uh, theihsiam haksa ka sa lua. Ka theisiam zou kei i chi ahi maithei. Himahleh i Laisiangthou in bangchin ana gen ahi ta, na ngen ua, na nget diklouh ziak un na mu kei uh, noumau nopsakna ding a na nget ziak un chi zel ahi. I thumna tengteng khong Pathian in hon dawng hita mai zel leh unaute, khovel a dam i om nawn di ua hia? Ka ngetna bangbang a, Pathian kiang a ka thumna bangbang a, Pathian in e huchi maw chi'n hon pia hi mawk leh, kei leh kei leng kivak zou nawnlou, hing zou nawnlou ding ka hi ta hi. Hileleng khatveivei ka thumnate dawn a na om kei a. Ka ngetna bangin a Toupa'n a hon pe kei a. Ka plan bangin Toupa'n a hon paisak kei a. Ka tup bangin Toupa'n a hon paisak kei a. Ka geldan bangin Toupa'n a hon paisak kei a. Himahleh ama geldan, ama tupdan, ama hoihsakdan, a sau zaw ding ahihleleng huai sau zaw a hon kualsak zel ahi. Shortcut baihlam mahmah ahih laiin Toupa'n huai shortcut pen hon pompih gige lou ahi. Himahleh unaute, huai haksatna i tuah laiin a Toupa'n a hon taisan hi zenzen lou ahi chih hi i phawk ding ahi. Khovel tawp pha leng na kiang uah ka om ding chi pa'n hon taisan ahi kei a, na tupdan a pai lou hi lel ahi. Aman ama lemgeldan leh ama tupdan a hon pi hi lel ahi. Israel mite leh Mosi te tupdan hileh chu, huai Philistia gam kantan a, paisuak mai a, gam chiam gam lut mai ding ahih laiin a, Pathian in huai zaw hi dah hen aw. Delam chiah, melma'n a hon tuak ding ua, na lunglel kha ding ua, na kisik kha ding ua, na hong kik kha ding. Huai sangin a, a lam sau zaw ah Toupa'n ama tupdan in a pi a, a taisan tuan kei ahi. Huan a Toupa'n a hon pi laiin a haksa thuak ding leh, lunglel ding leh, bang a, bah ding hilou in a, van Kanan tung di. Toupa'n a sau zaw in hon pi ahih lai leng, aman a thuchiam bang hiam i chih leh, huai a khuaizu leh nawitui a luan gam a pi lut ding chi ahi. Shortcut a pi ta leh leng huai mun tun ding, a sau lam a leng pi leh leng huai mun tun ding, hileleng ama lemgeldan a huai mun a tun ding chih hi ahi. Huaiziakin Toupa ngak teitei in. Sam 37-na. Sam 37 tang 24 leh 25-na. Nang na lemtheihna in non pi ding a, huai nung chiangin thupina non kipahpih ding hi. Van ah nang lou kua ka nei a, lei ah leng nang lou ngal ka deih kuamah a om kei hi. Nang na lemtheihna in na hon pi ding a, Kumpi David in a, nang na hon pi chiangin a, na thupina na hon musak ding, lei ah hitaleh van ah nang lou ngal muan ding ka nei kei chi'n a, huai Pathian a pina a muh chetsak hun ding a ngakngak a. Lei ah hitaleh, ahihkeileh van ah hitaleh nang lou ngal kinepna ding neilou ka hih manin a. Huaiziakin a, Kumpi David in ana ngak teitei a. Toupa'n a pina leh a makaihna hi chiangtakin a mu ahi. A nihna i gen nop chu bang hiam i chih leh, haksatnate a lom a lom a hong tung sek ahi. Khatveivei Toupa'n hon pina chi'n a, huai hon pina i zuih lai leng, haksatna bang bei di i sak lai in a, bei malak sangin a, a thuah, a thuah in a a hong tung a. Khatveivei a lom a lom in hong tung a. I Laisiangthou a haksatna a lom a lom a thuak chu Job ahi diam ka chi a. A neih a lam tengteng mang in a mang a. Ahihkeileh a tate khatvei thu in a si vek a. Ama taksa leh pumpi nangawn leng natna in a dim a. Ana haksatna a thuah, a thuah in a hong tung a. Hileleng Job in a Pathian thupina mu dingin a a ngak teitei ahi. Toupa'n koi hiam khat hon muhsak nop, bang hiam khat hon theihsak nop, hon pi nopna, a lemgel dan khat om hi ding ahi. Hiai tengteng Toupa'n a mawk a la bei hilou ahi, a mawk a hon tunsak hilou ahi, a mawk a ka tung a hon tun hilou ahi, a lemgel dan khat om ding ahi chi'n a Toupa min a gen se tuan kei ahi. Unaute, tuni'n a nang na hinkhua, huai bang haksatna na tuah lai in bangchi'n pan na la a? Ka re veng di sak leh, ven malak sang a, hong tun beh, hong tun beh mai. Dam di kisak leh, dam malak sang a, si behbeh, si behbeh mai. Veng ta di kisak leh, veng malak sang a, a vei bang tam deuhdeuh mai, pung deuhdeuh mai. Khosakna neng kha hong zangkhai zaw deuh ta inteh i chih leh, zangkhai malak sang a, kibehlap, kibehlap tou den mai. Bangchi tel ahi diam chih i ngaihtuahna om mahmah din i gingta hi. Exodus bung 14 tang 10-na ka hon sim di. Huchia Pharaoh in a hon naih lai in Israel suante a dak tou ua, huan ngai in, Aiguptate'n amau hon delh ta uhi. Huchiin a lau mahmah uh, huan Israel suante Toupa kiangah a kap khe ta uhi. Aigupta gam a saltang a om a, puakgikte pua a, mi sikha genthei kisa a om lai un a, Noute a di'n zalenna dak hong ging ta, suahtakna ka hon bawlsak ta chi'n a, Mosi in a Israelte huai akipan in a va pi khiak lai in a, tun zaw i zalen ta, i puak gik tengteng dawn zangkhai in a om ta, tun zaw ka suakta ta chi'n a, Aigupta akipan in a lam leh kipak leh kithalawp takin a hong pai khia ua, himahleh unaute, a haksatna uh a bei tuan kei, a lom a lom in a tun beh ahi. Bangchi ei ta i chih leh, huai saltanna akipan a pi khiak a om lai un a, amaute haksatna hong tun beh chu bang ei ta, a maban uah kantan zoh vual ding hilou, Tuipi San. A kuang bang dim, ana lian mahmah, mihing thahatna huai kan zoh ding hilou, amau khaktan in a Tuipi San ana om maimah. Ma sawn thei nawnlou in huai mun ah hong om ta ua. Zalen kisa, nuam kisa, kipak kisa a om lai un a, a hong kinunghei chiang un a bangchi ta, den a i sim lai, i Laisiangthou simna, Israel suante a hong dak tou ua, huan ngai in Aiguptate'n amaute hon delh uhi. Unaute, hiai haksatna akipan a suakta kisa a, kipak a, lam leh thanuam tak a hong pawtkhia mite chu maw, a maban uah Tuipi San in ana khaktan a, ma sawn thei nawnlou in a om ua, a nunglam hong dah chiang un a, Aigupta sepaite'n a hon delh kik ua, ma la sawn theilou, nunglam a la melmate'n delh ta, a lai a om ta uh chu haksatna in a leh tam sem in a bawm ta a, a hong kap ta uh ahi. Mosi kiang ah a hong phun ua, Aigupta gam a han omlou hiam, gamdai a si ding a na hon pi khia. Den a zaw suakta kisa ua, zalen kisa ua, kipak mahmah hi uh hia. Hileleng a malam a et chiang ua, Tuipi San kan zoh vual louh ding om a. A nunglam a khodah chiang ua, Israel suante'n delh zel ua. Aiguptate'n delh zel ua. Amaute huai mun tak a si ding ngak hi maimah. A tung ua et chiang un a haksatna, buaina, beidotna in a dim a. Mosi, Aigupta han omlou maw, hiai mun a gamdai a si ding a na hon pi khia ka chi ua. A saltanna mun a Aigupta pai khe lou hi mai lehang, Aigupta ana nusia kha lou hi mai lehang, Aigupta mah om lai hi lehang, hiai bang haksatna a thuah a thuah tung lou di hi hang a. A beidong mahmah mai ua. Himahleh huchibang hun in a Mosi'n bang a chi a. Amah chu a mailam uh a en ua, beidotna ding bangmah a mu kei. Tuipi San ziakin a Mosi a beidong kei a. A nunglam a Pharaoh sepaite, sakol kangtalaite toh delh a hong pai a muh chiangin leng a beidong tuan kei a. Bang ziak hiam i chih leh, Mosi in a Pathian ompihna ana chian lou khin ahihmanin a. Pathian ompihna ana thei khin. Pathian in a ka hon ompih ding, ka hon nusia kei ding, na va pai ding a, ken a na gen ding ka hon gensak ding a, ka hon ompih ding a, ka mite non pi khe ding chih a proof, a theihna Mosi in nei ta ahihmanin unaute, a buai kei ahi. Himahleh Israel mite'n chu a buainate uh a en ua, a maban ding a en ua, a nunglam a et chiang un a buaina ngen, buaina ngen, buaina ngen in a dim ua, a patau ahi. Mosi'n huaite en lou in a, Mosi'n tunglam a en a, bang a chi ai chih leh, bung 12, tang 13 leh 12 na, Mosi in a, Lau kei unla, ding dinden un. Toupa hotdamna tuni'n nou a hon etsak ding en un. Aiguptate na muh khantawnin na muh nawnlouh ding uh ahih ziakin, Toupa'n nou adin a hon dousak ding, a chi ahi. Israel mite'n chu a maban lam uh a et chiang un a, hiai maban a la mihing hatna kan theih vual louh sih ding hi mai. A nunglam a en chiang un la sepaite'n a hon delh ua, huaite thah ding hi mai. Amau adin chu beidotna, a khodahna lamlam uh chu lauhna leh haksatna in a dim a. Himahleh Mosi'n ding kinken un. Toupa'n tuni'n noute a hon hihsak ding, a hon etsak ding en un. A patau kei ahi. Bang ziak a patau lou? Kum 40 sung gamdai ah belam a chinna ana experience khin ta ahi. Mite tua bang a patau a, phun a, lunglel a, Mosi nangawn mohsa a, dem a a om lai in a, huaite kiang ah hangsan tak a, lau kei un va chih mawk ding thil haksa pi ahi. Huaite lak a mi lau leh ling a om a, a tung ua haksatna hong tungte, gik pipi a, lungngai vungvung a omte kiang ah, khamuang un va chih mawk ding leng thil haksa pi ahi. Himahleh Mosi in a neih khat a om a, Mosi in a muh khat a om a, Mosi in a theih khat om ahihmanin unaute, hangsan takin mite mai a hong ding khe ngam in a, lau kei un, tuni a hiai a Aigupta sepaih na muhte uh mu nawnlou ding na hi uh. Tuni'n nou adin Pathian in thil lamdang tak hon hihsak ding a. Huan a tuni'n Pathian in noute tunga thil thupi tak hon hihsak ding ahi. Huai ana ding kinken unla, ana ngak un a chi ahi. Pathian thilhihtheihna Mosi tungtawnin hong kilang a. Tuzing a online a i heutupa thugen a leng hon gen khin a. Tuipi mihing hatna a kan zoh vual ding hilou chu leihul ah a hon kan ta ua. A hon palgal kai ua, a hong suak ta ua. A haksatna zahzah un a Pathian thupina a mu ua. Huai tuipi luang noinoi lai. Mosi in huai a chiang a a sat maimai leh tuipite hong kikhak tan in a, leihul a Israelte pai chih chu thil lamdang tak ahi. Huai a om Israel mite leng a gintak lou uh, a theih phak lou uh, a lamet phak lou uh, a tung a thil tung ahihmanin a lamdang a sa ua. Himahleh a taktak a thil tung ahihmanin a leihul ah a pai uh ahi. Buaina a haksatna a tam deuhdeuh leh Pathian thupina leng a kilang deuhdeuh a. A thupina leng a lian deuhdeuh a, buaina a let sem leh a thupina leng a lian sem a. Himahleh unaute tuni'n ka hon gen nop chu maw, na buaina leh na haksatnate na et leh na beidong ding a, na lungam ding a, na bah mahmah di. Himahleh huai hun ah leng Mosi bangin a tunglam en inla, Toupa'n nang ading a thil thupi hon hihsak pen ngaihtuah thak inla, nang ading a ana sep dek pen ngak in a, Toupa ana ngak lechin chi'n a ka hon chial thakthak ahi. Huai kia leng ahi kei a, tuipi hon kan tan khin uh, Pharaoh sepaihte tui in val a, hak a si gai uh, kipak a lam a hong om uh, huai tan a bei lou in chin, a ban a bang chi ei ta, haksatna a tuah tou uh om toutou lai, tui duhna bang hong om a, sa duhna bang hong om a, phunchiakna bang hong om a, melmate dou ding bang hong tam a, amau leh amau kal bang a leng kituahlouhna leh hoihlouhnate hong om. Silh ngei mah silh ding tul lou ding chih chu thil lamdang tak ahi, Pathian thupina ahi. Himahleh amau huai a thupinate el lou un chin, Pathian thilhihtheihnate el lou un chin, Pathian lam ah a kinga lou a, huai a buainate uh a et chiang un a, buaina a tam deuhdeuh a, a lungkia ua, a bah gawp uh ahi. Sa duh ding, sa duh bangin a hong phun ua. Tui omlou chih bangin a hong phun ua. Melmate khut a si ding mai a maw na hon pi khiak chi'n a hong phun ua. Phunna ngen, phunna ngen, phunna ngen a tuah tou lai un a leng, Pathian in a amaute tungah a thupina a sulang zel ahi. Pathian muang ing a. Mosi hon muang ung a, hon zui ung a, suakta di ka kisak ua leh, hiai maw na hon tutna, hiai mun a maw si ding lel a na hon pi khiak, hiai mun a maw kivui ding lel a na hon pi khiak, hiai mun a maw haksatna thuak ding lel a na hon pi khiak. Toupa na gingta ing a, Pathian ana zahtak ing a, diktat tak a na gamtang ing a, Toupa ding ana kizang ing a, Toupa ding a kal ana suan ing a, ana pia ing a, ana thum ing a, himahleh hiai tengteng maw Toupa ka tal lailai. Phun theih mah hi. Himahleh unaute, huai tuipi kantansak a leihul a paisak Pathian, tuni'n i Pathian hi lai ahi. Suangpi akipan a tui pawtsak thei Pathian, tuni a nang Pathian, kei Pathian hi lai ahi. Melmate galvan a dou ngailou a, tuipite'n a valh mangsak thei Pathian, tuni a nang leh kei Pathian ahihmanin a, unaute tuni'n a, Toupa lam i en thak ua. A thupina mu dingin i ngak teitei ua. Pang teitei lehang chi'n a i kichial thak ua hi. Isai bung 43 tang 2 na hichi'n ana chi a. Tuite na ngahtan lai un leng na kiang uah ka om ding a. Luite na ngahtan lai un leng a hon tum kei ding hi. Mei a na paitan lai un leng a hon hul kei ding a, meikuang in leng a hon liauh kei ding hi. Toupa'n hon taisan lou ding, a ompihna hon thuchiam, huai a muanhuai gige ahihmanin a, amah ngakte, a ngak zoute'n thupha ngah. Huaiziakin Toupa thilhihtheihna, a thupina ngak dingin kisa lehang. Tui a i pai lai in a, luite i ngahtan lai in a, Toupa i kiang a om a, hon tum lou ding. Mei in leng hon hul lou ding, mei in leng hon hai kha lou ding, hon liau lou ding ahi. Huaiziakin tuni'n a huai Pathian mah bel thak lehang chi'n a Toupa min in i kichial ahi. Meikuang laka Hebru tangval thum hunkhetu Pathian, nang leh kei Pathian ahi a. Daniel, sakeibaknei kulh sunga ompih Pathian, nang leh kei Pathian ahi a. Sihnate lenden zou lou a, hansuangpi leng dal zou lou a, vualzou taka thou nawn, huai Pathian, nang leh kei Pathian ahi a. Huai Pathian tuni'n ngak teitei ni. A hon lemgel dan, a hon pina hi zui dingin kisa thak lehang chi'n a i kichial thak ahi. Huchi ahihkeileh kumpi David in Sam 27 i Laisiangthou tangte leh i simna bang chi ta. Mihing gam ah Toupa hoihna muh kiging ta kei leng ka bah ta ding hi. Bah theihna dinmun ah i ding a, lungkiak theihna dinmun ah i ding a, tawl theihna mun ah i ding a, himahleh unaute, Toupa ngak gige in, hat takin om inla na lungtang kihih hangin, kihih hangin. Hiai gal zou ding ka hi, hiai natna zou ding ka hi, hiai haksatna pumpel ding, palsuak zou ding, zou ngei ding ka hi chi a. Eimah leh eimah i kihih hang a, i lungtang i kihih hang ding, huan a Toupa i ngak ding poimoh ahi. Huchi ahihkeileh unaute, i bah theihna dia tam lua, i lungkiak theihna ding a tam lua. Toupa hoihna muh kilamen hilou hileng, bah ta ding i hi. David in leng Toupa hoihna muh kilamen hilou hileng, ka bah ta ding a chi a, ei leng bah ta ding i hi. I mailam a, tuipi san i muh pen, leihul ah Toupa'n hon paipih ding a. I nunglam a i melma hon delh i chihte, haksatna hon buak i chihte, huaite tengteng i mu nawn kei ding a. Unaute, i haksatna akipan i suahtak chiang a chu, a kangmang ding chu bang hiam i chih leh, a kihenna khau. Na haksatna leh na puakgik pen hi, a kangmang ding hi ahi. Huan a, a poimoh pen leh a thumna. Toupa'n a lemgel dan a hon pi a, khatveivei a lam sau lam hon totpih a, khatveivei zekai na sak lai in a, huai bang lampi a na pai lai in a, haksatnate a lom a lom a na tung a hong tung ahi chih na theih lai in a, hiaite tengteng a zohna ding a, a lampi chu bang hiam i chih leh, amah toh kithuahna hun zat tawpsan lou ding ahi. Amah toh kithuahna hun zat i tawpsan lou ding ahi. Peter in a Jesu Khrist a mu a, "Aw, Toupa, nang na hih leh kei leng pai thei dingin thu hon pe ve," a chi a. Jesu'n, "Hong pai in," a chi a. Peter leng a long akipan a kum khia in a, bang om ahia chih leng theilou in a, Toupa en in a, Toupa toh kichimat tak in a, a hong pai leh tui tung ah a hong pai thei ahi. Himahleh bangtan hiam hong pai nung in a, ka kim ka kiang a bang om ahi di aw, bang thil tung ahia chi a hong khodah chiang in a, huai Toupa toh a kizopna, Toupa toh a kithuahna pen, a connection pen hong tan chiang in a unaute, tum ding in a hong kisa ahi. Unaute, tuni'n a na etna pen na suan a, ahihkeileh Pathian toh na kizopna pen thil dang a na heikhiak ngeingei ahihleh, na bah ding a, na puk ding a, na tum ding ahi. Huaiziakin a haksa hi na chih lai in a, ahihkeileh hiai Toupa lemgel dan bang ahi di aw chi a, huai a solution ding, a damna ding zong a, huai kal na suan lai in a, nang a ding a poimoh mahmah chu amah toh kithuahna hun zat i tawpsan lou ding ahi. Khovel i et leh i bahna ding a tam a, i lungkiakna ding leng a tam ahi. Mihing gam ah lungkiakna ding toh bangte a tam. Himahleh i Laisiangthou simna bang chi ta, Jakob bung 5-na tang 7 leh tang 8-na hichi'n ana chi a. Huchiin unaute aw, Toupa hong pai mateng kuhkal takin om un. Toupa hong pai mateng kuhkal taka om ding, a hong pai nawn ngak a kuhkal taka i om ding, lou nei mi in a vuahtui kemesa leh kinanung a muh mateng, gah hoihtak kuhkal taka a ngak bang in a, nou leng kuhkal takin na ngak un. Huan a na lungtang uh hihkip un, Toupa hong paina a nai ta ngal a. Toupa chik chiang pai dia chih i thei kei. Zing chiang maw, thai chiang maw, kum nih kum thum maw, thei khang. Den chiang hia thei khang. Hileleng, huai hong pai makal, kuhkal taka i om a, Toupa hon pina lampi i zui a, ama lemgelna kalte i suan a, amah toh tonkhawm dan i kisin poimoh mahmah ahi. Huai haksatna tengteng ana thuak mualsuah. Hebru te a bang chi ta. Hebru te bung 12-na. Hebru te bung 12-na kon sim zual di. Tang 2 leh tang 3-na. Jesu i ginna siampa leh hihkippa, Ama a kipahna om ziaka zahlaknate ngaineu a cross a thuakpa, Pathian mangtutphah taklam a tupa amah lamen un. Pathian taklam a tu amah lamen un. Amah mah in leng zahlaknate, thuaknate, gentheihnate, huaite tengteng ngaineu in a cross a ana thuak a. Huan na khalam ua na bah ua na lungkiak louhna ding un, mi khialte apan huchibang a selkahna thuakpa ngaihtuah un. I khalam a, i bah hun a, i tawl hun a, Toupa honpihna i theihsiam theihna dingin amah toh kizopna hi poimoh mahmah ahi chih hi tuni'n phawk lehang uthuai sa hi. Mosi in a kum 40 belam a chin lai in a Pathian thupina a mu a. Na chiangpa in a chi a, a pai a, gul a suak a. A mei a man in a chi a, a mei a mat leh chiang a suak nawn a. Na khut na awm a koih in a chi a, a koih leh a lakkhiak nawn in a phak a suak a. A koih nawn a, a dam a. Toupa'n a ompihna a kimusak a. Huai kizopna hoihtak nei in a, Mosi in a Aiguptate a hong pi khia a. Israelte Aigupta akipan a hong pi khia a. Tuabang a hong pi khiak lai in a, haksatna tuamtuam, lunglel theihna ding, thadah theihna ding, ahihkeileh lungkiak theihna ding tampi a tuah lai leng, Mosi in a huai Pathian ompihna mu gige, thei gige ahihmanin a lung a kikei ahi. David in a Goliath dou ding a kisak lai in a, mihing ngaihtuahna leh mihing lemgelna chu zoh vual ding hilou ahi. Himahleh David in a Pathian ompihna leh Pathian kithuahpihna a belam chinna mun a ana experience khin ahihmanin a, a hangsan takin a Goliath a va maituah ngam a, vual a va zoh ahi. Gideon in a Midiante sepaih 300 toh dou dingin a, mihing ngaihtuahna chu impossible, thil hitheilou ahi. Hileleng, Pathian hi, Pathian thilhihtheihna leh Pathian thupina a ompihna ana chian masa in chin Gideon in a, huai Pathian in hon ompih ding, hon zuausan lou pan hon ompih ding ahi chih aman ana proof khit manin a, Midiante a sepaih 300te toh a va dou a, ana vualzohpih ahi. Unaute, tuni'n a na hinkhua kingaihtuah thak mah dih. Nang lunglel na kisa in bah na kisa hia? Isai bung 40 na, na lungsim un na thei kei ua hia? Na ngaihtuah kha ngei kei ua hia? Ahihkeileh na lungsim a leng thei ngeilou maw, huai tangtawn Toupa, kawlmong siampa kha. Amah gim ngeilou, tawl ngeilou, bah ngeilou. A theihsiamna leng zon khiak vual hilou ahi. Huan a aman a bahte kiang a thilhihtheihna pe zel a, hatna himhim neiloute kiang a hatna a pe a, tuailaite nangawn leng bah thei. A hat mahmah i chih tuailaite nangawn leng bah thei. Hileleng tuate kiang a bang a chi ahi ta i chih leh, a hatna uh muvanlaite bang a thaksak in om ding chi ahi. David hat mahmah i chih pa kha, Toupa kinga zou in chin, Toupa na hon ching pa na hi, tasam lou ding ka hi. Loupa hingnou mitmen mun a hon pi ding chin a, ka ma dohkan hon na bawl kholsak ding chin a, na khetbuh leh na chiangkhun in hon khamuan ding, pel lou in na hoihna leh na chitna in khantoun a hon zui zel ding ahihmanin a, tuni'n a bah in a tawl in a ana puk kha mah leng leng, Toupa huai na thuchiam muanhuai hi na mai zen e. Mihing gam ah ken na hoihna muh kigingta kei leng ana bah ta ding ka hi. Unaute, tuni'n a kingaihtuah thak ni. Pathian ompihna gam, Pathian tenpihna gam tung dingin a Toupa'n hon pi ahi chih i theih ding ahi. Joshua in a mite a pi lai in a gam chiam gam tutna dingin a haksa mah ding ahi. Israelte mi phun hat hi ua, mi hel hat hi un chin, huan a mi lungkhauh pipi ahih lai un a, Mosi la si ta, Joshua tung a huai mohpuaknate hong kinga a, Joshua in a mite gam chiam gam a pi lut ding lai in a, a hih ding point a kipia chu bang hiam i chih leh, Pathian in a ka ompihna in a hon paisan kei ding a, ka hon nusia kei ding chi ahi. Huai pen, ana experience tou denden Pathian in ompih ahi. Tuipi San mun a ompih a, tui a duh mun un a a ompih a, a dang a tak un a, sa a duh un a, a poimoh hun un a. Tua bangin a Joshua in a Pathian ompihna ana mu a, a hih ding chu bang hiam i chih leh, hat tak leh hang takin om in. Huan a, na dan thu, hiai dan thu pen hi na pialsal lou ding ahi chi ahi. Pathian toh kizopna, kichimanna hoihtak na neih nak ahihleh, nang a hiai mite gamchiam gam na pi lut ding chi ahi. Tuni'n nang leh ken leng unaute, i khualzinna haksatna tampi i tuak chih i thei a, i haih kei. Tulai dinmun diakdiak in a, i bah ua, i tawl ua. Himahleh lungke kei ni, i haksatna i tuah zah in a Pathian thupina mu ding ihi. Toupa'n ka ompihna in hon nusia lou ding, hon paisan lou ding. Himahleh nou lampang a na hih ding uh leng a om ding a. Na hatnate uh muvanlaite bang ka thaksak theihna dingin chu i kizopna pen a kitat lou ding. Kichimanna hoihtak i neih ding. Hattak leh hangsan tak a na hong om ding. Na lungtang na hihkip ding. Mihing gam ah chu bahna ding a tam ding a. Hileleng huai bahnate lak ah leng ka hoihna mu dingin a, kiptakin hangsan takin hong om inla, nang leh nang hong kisuhat inla, huan a na hatnate muvanlaite bang a thaksak ding ka hi. Na kha in a na leng tou ding a, bah lou in a na khen na pai ding hon chi ahi. Huaiziakin hiai thute in a i kikhamuan ding a, a poimoh penpen huai Toupa thilhihtheihna mu dingin a, ngak zou in a, doh zou lehang, a ngak zoute'n thupha ngah ding i hih manin a. Huai thupha i ngahna ding a, a poimoh mahmah chu hattak leh hangsan tak a om a, Pathian thu palsat lou ding, paisan lou ding ahi. I kizopna, Laisiangthou simna, Pathian mai a thumna, tawp lou a thum ding, na thumna tengteng dawn hi vek lou maithei ahi. Himahleh, huai na thum tam zaw khop leh, na melma Setan a na buai ding a, huai Setan a buai zaw khop leh, nang adin vualzawlna a nai ding a. Unaute, Toupa'n na haksatna hon mualsuahpih ding ahi, chih tuni'n a ngaihtuah thakin nei lehang uthuai sa hi. Toupa'n a thu sau lou chik a i gen theih omte, a thak a i tan chat adin hon vualzawl sak leh chi ahi. Thumna i nei di. Toupa Pathian, na kianga ka thum mah bang un, hiai sermon a bul a kipat a na hon ompihnate tangin, bangmah buaina omlou in na hon zohpih ta na kianga kipahthu ka hon tun uhi. Na phatna la kisakhete leh Laisiangthou thuthak kigenkhete a ngaikhia a za mite adinga khalam a kalsuanna thak, kitundingna thak, kibulphuhna thak hithei dingin na hon vualzawl dingin na kiangah kong thum uhi. Na hon pi dan theisiam dingin ka khalam mitmialte hon hihvaksak inla, nangmah hon pina lampite tawna kalsuan thei dingin Toupa nang ka khekhapte uh hon vualzawlsak inla, ka sik khelh dek chiang un Toupa nang ka sikna ding munte uh hon kawkmuh inla, ka pai khelh dek chiang un Toupa nang ka paina ding lampi dik leh tangte hon kawkmuh inla, nangmah lampi tawna kalsuan dingin hon pi lechin chi'n na zahngaihna ngenin na kiangah kong thum uhi. Tuni'n a Toupa, hiai bang hun a nang ah lametna liantak nei in a Toupa ka kinga lai uhi. Na thupina muh ding ka ngak uh ahi. Toupa nang ka hon ngak ua, na thilhihtheihna hon sulang inla, ka tunga na thupina thakin hon sulang nawn lechin chi'n na zahngaihna ngenin na kiang kong thum uhi. Huchi ahihkeileh Toupa mihing gam ah ka bahna ding uh a tam ta, ka pukna ding uh a tam a, ka lunglelhna ding uh a tam a, ka lungsimte uh ka ngaihtuahnate uh hon luah ding a tam ta. Huaiziakin nangmah thu a kihat thak ding, nangmah thu a kibulphuh thak ding, nang kianga thumnate, Laisiangthou thutak simnate uangbawl thak a, koumau leh koumau leng hat tak leh hangsan tak a om a, nang adinga kalsuan a, na thupina muh ding ngak a om ka hihman un, huai na thupina hon musak a hong kilak dingin na hehpihna ngen na kiang kong thum uhi. Thupina tengteng nang hon pia'n ka Hondamtu Jesu Khrist min in kong thum uhi. Amen.